Соненц содави «Корхтатама мокшекс» разговорниксь сёрмадыец, конань тиражень лувксоц малады 70 000-ти. Содавиксши тенза кандсь аф аньцек тядянь-алянь кяльти кельгомась. Азондома маштомашинц инкса Николай Голенковонь лемнесазь мокшэрзянь Андерсенокс. Сон сёрмады иттненди ёфкст, Мокшэрзянь национальнай театрати да веленя артисттненди пьесат. Тя кизоть Мордовиянь заслуженнай писательсь тешкстась эсь 60 кизонц. Николай Голенковонь творческай илядец ётась Пушкинонь лемса библиотекаса. Получамс казнят да марямс пара валхт оцю ломань эзда фалу кенярьфты. А сембода пек кенярьфты няемс ды вандама лувихнень сельмоса. Ведь синь писательтень малавикс ялганза. Тянкса Николай Голенковонь творческай иляденц лемдезь «Монь ялганя, монь козяксшизе». Тяса кочкавсть синь малавикс раднянза, тонафнема ялганза да од Николай Борисовичень творчестванц кельгиенза. Мес лемдеськ тя илать «Монь ялганя, монь козяшизе»? Мзярда анокламе библиотекань работникне мархта тя илати, и синь кезофнихть: а кит тонь ялгатне, кит ялгатне? И ушедат лятфнема, кит ялгатне. Улихть ведь шабакс пингонь ялгат, улихть студенческай пингонь, улихть работаса ялгат, улихть коса, кати коса синь эряйхть ялгат. А мзярда книгатнень эса ванан, да, синь кой-конатнень, аньцек кой-конатнень няйсайнть выставкаста, вов тяса книгада нолдань пек и пек лама. И арьсезевонь, а монь, оказывается, синь мала ялгане тя лувихне. И именно мокшень лувихне, мон фалу работань мокшень лувити, и карман работама кода писатель мокшень лувити. Сон младше меня на 6 лет. В общем, касоме фкя кудняса, за одним столом, дружнаста. Вот. И сон нинге с детства тяфтама натурац ульсь, любознательный, впечатлительный и романтичный натурац. И всегда ванончнесь, мольхтяма рядсек маланеське, и всегда ванончнесь, соненз интересно облака, небо, то есть романтикась эсонза ульсь нинге с самого детства. Аф няйсе, ну, кить ванмс эряви, ков молят, прай, прай, но опять сонь прясонза вот тят романтический мезенза, это ни боли, ничего, не плачет, не чувствует, ага, эсонза постоянно ульсть. Ну и, естественно, всё это воплотилось в его произведение, потому что коли морафтсайть произведениянза, ну, мокшекс мон уноконди перевожу, значит, с мокшанского на русский перевожу, ага, и с удовольствием кулхцондыхть синь. Синь сотозе марса школась, а сяльде Мокшэрзянь университетсь. Вера Брынцева лятфнесы, кода сась тонафнема Николай Голенковонь мархта филологическай факультету 1976-це кизоня. Эряфсь то малафкшнизе синь, то яфизе эзень масторть эрь кодама уженяванза. Но синь мзярдоге ашесть лотксе улемс ялгакс. Ся времаста и тячиень шити ётасть ни 42 года, минь веське фкя-фкяньконь ашеськ юмафне. С тех пор минь мархтонза всё время марса. Сон как студент, замечательный помощник, как говорится, везде лездоль сембонди. Сембе вопрости, кодамса ни подойди, сембонди максоль ответ. Ну, сон мархтонк ведь тонафнесь всего кафта киза, тусь потом жа Ленинграду, сон журналистикать аделазе. Ну и журналистикада самда меле минь тяфта по воле судьбы, кода мярьгомс, получилось. Фкя кудса кармаме эряма, соседняй подъездса квартират получаме. Минь станя связали марса сембонь, что цёранькевок шачфтсь через неделю, а стиреньке вообще фкя шиня шачфт. И вот и тяфта и всё время марса. Мялесь и касы, ванон ся мазышить лангс. Козотне, вирьхне, паксятне, пандтне, важнайкс люкай ке лнас. Шачема крайне, кельгом Мордовия, марнекс мирсода аф тить. Оцюфт тонь ломаттне, аса аф виздихть, цебярь странати синь тисть. Кельгть аф азомшка, морнян тейть моронь, тон авать авазень вастсь. Но коса афолинь уле, лама инголет кит сидезь прянень тить. Николай Борисовичень произведениянза нолавсть башка марстонь сборникса. Книганза лисенсть аф аньцек Мордовияса. Сон печатлакшнесь Москуса да мянь Белоруссияса. Голенковонь ёфксонза да азксонза сувасть Россиянь народонь идень литературань антологияти. Эсь 60 кизонцты сон пяшксе творческяй мяльса. И нльне эсь юбилейстонза няфтезе эсь од «Весяла ёфкс» книганц. Эрь книгать лисемац авторти кода-бути шабархт шаржи. Тячи састь тя презентацияти лама Саранскяй ошень школаста шабада. Мон уже кунара мартост тя книгада башка тиендян дневникт, и минь мартост уже сяшкава ялгакс араме тя школьникнень мархта. Кой-кона интервьюса журналисттне тоса сёрмадыхть, сёрмады аньцек уноконцты Николай Борисович. Ну, уноконенди мон васенцеда нефнесайне эсь произведениянень. Кода инголе шабаненди нефнине. Кда монцень шабаненди аф мялезон, мон мзярдовок синь ашине печатла. Николай Голенковонь произведениянзон эса августе, ковтемонь, зярда сон шачсь, шарфт вёцюй мяль. Тяса и пачкольхть цёратне, и тишень капатне велень куттнень инголе. Николай Борисовиченди мала велень эрямась. Сон сидеста сёрмады эсь шачема-касома масторонц колга, и тяни покоди нинге фкя мокшэрзянь уженень колга книга лангса. Ну, тя кизотнень сатомс лама. Мон работань лама пинге, сон нинге ашезь лисе, мон Зубово-Полянскяй районста монць, и Зубовать колга оцю книга «На зубово-полянских широких просторах», тоса ялгазе основной авторсь, мон уже нолайне тя книганть сонни вите кизода инголе. Ну, тя тоса сняра полафкст, што и мон вроде бы эсь шачема районць, но мзярда книгать лангса работат, эцят историяти, ломаттнень мархта корхнят, сон нинге сяда, ков сяда лама содат эсь шачема велецень, районцень колга, тов сон арай тейть нинге сяда кельгома. И вов сашендови, допустим, тя работамс мекольдень пингть Москуса, и тяса Саранскяйса, ну, мзярда сашендт, пачкодят эсь шачема районозот, ваймось и кода-бди максы од эрьге, вий, вот охота мезьге тиемс. Иласа кайгсть валморхт, ёфкст, юморескат да морот. Мокшэрзянь композиторхне кельгсазь сёрмадомс Николай Голенковонь стиходонза коряс музыка. А ламоц композициятне арсихть народнайнекс. Ёфксонь мороса сонь шнасы эжни вайме кемаёнь, мокшекс морамс мяльне касыхть, кодак ульса валцень тонь, мокшекс морамс мяльне касыхть, кодак ульса валцень тонь. Мокшень кялень тиринь валне, моньге морозень примат, эсот вирьге гайне, валхне эжнихть эрь ваймонь, кельне шачем крайнть шнат. Тяса вирьса лугатне келихть, ёфксонь морось заречтайхть, мазы стихне цёрат кельгихть, кайги мороса тонь шнайхть, мазы стихне цёрат кельгихть, кайги мороса тонь шнайхть. Мокшень кяльне, тиринь валне, моньге морозень примат, эсот вирьге гайне, валхне эжнихть эрь ваймонь, кельне шачем крайнть шнат. Мяльнень эжни тиринь валнесь, максы эрьге, лама вий, мокшень кяльне, валда мяльне, перьфкат масторсь морайшти, мокшень кяльне, эжнят вайме, максат пацят, сяслиян, мокшень кяльне, тиринь валнесь, озонь тейть мон сюконян, мокшень кяльне, тиринь валнесь, сянкса тейть мон сюконян. Мокшень кяльне, тиринь валне, моньге морозень примат, эсот вирьге гайне, валхне эжнихть эрь ваймонь, кельне шачем крайнть шнат. Тяса эряйхть тишти цёрат, морсихть мокшень мазы морот, цёфсонь зойфтса заречтай панжихть садтне, кенерсь цёрась, колгаст гайни мазы морось, мяльс текшти мяликстай. Виктор Кирдяев, Владимир Ильин, «Од пинге» программась.